السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام، سيقول اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat kelapangan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul bersama-sama di masjid yang mulia ini. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Menyambung pelajaran yang telah lalu, kita ulangi sedikit bahwa rukun sembahyang ada 13. Yang pertama, niat. Niat itu andaknya di hati. Yang kedua, takbiratul ihram, ucapan kita Allahu Akbar. Niat dan takbiratul ihram ini besertaan, beimbai. Muntung menyambat Allahu Akbar di hati, sahajaku sembahyang fardu zuhur empat rakaat karena Allah Ta'ala. Kemudian rukun yang ketiga, berdiri bagi yang kuasa. Berdiri tegak bagi yang kuasa. Sudah dijelaskan jua, bagi orang nang kada kawa badiri tegak, kada kawa badiri, baduduk. Bila kada kawa baduduk, berbaring, berabah bahiring. Awak subalah kanan di bawah, awak subalah kiri di atas. Amun kada kawa jua berbaring, betilantang. Caranya, batis hadapkan ke kiblat dan kepala diangkat pakai bantal sedikit. Bila kada kawa jua, maisarat lawan mata, pelupuk mata. Bila maisarat kada kawa, lawan hati. Itulah urutan berdiri bagi yang mampu. Kemudian rukun yang keempat, membaca Fatihah semalam. Sudah dijelaskan jua, Fatihah itu ayatnya tujuh ayat. Ayat pertama, Bismillahirrahmanirrahim, bagi kita mazhab Syafi'i. Tujuh ayat, mulai bismillah sampai waladdallin. Amin. Aminnya itu lain Fatihah. Jadi imbah waladdallin itu bamandak, hanyar disambung lawan amin. Jangan langsung waladdallin, amin. Ya. Supaya beda antara Fatihah lawan lain Fatihah. Jadi dibedakan dengan bamandak satumat. Membaca Fatihah harus bujur baris-barisnya, tasdid-tasdidnya, huruf-hurufnya. Apalagi sekarang parak masuk bulan puasa. Bulan puasa, sembahyang tarawih malam 20 rakaat balalajuan, baca Fatihah balalajuan. Laju boleh asal bujur bacaannya. Asal bujur. Amun laju tapi tasalah-salah, lebih baik gimit, lebih baik gamat, kada laju tapi bujur. Wahini di mana masjid atau langgar nang ancap bacaannya, di sana paling banyak. Paling banyak urangnya sembahyang tarawih. Bila di masjid atau di langgar itu lambat bacaan, apalagi imamnya batukan pulang misalnya, sedikit urangnya nang umpat situ. Urang mancari nang lakas. Padahal aturan tarawih itu bila rakaatnya banyak, surahnya handap. Bila rakaat sadikit, surahnya panjang. Orang kita terlalu pintar, bacaannya handap, rakaatnya panjang, rakaatnya banyak kaitu. Sudah handap, ancap pulang kaitu. Di banyak tempat urang samalam itu sajuz tarawih. Cobakan di sini, kira-kira kada baurang. Banyak lain sembahyang karena kada mahir. Kada mahir lawas, mahir nang ancap tarus. Amun di pondok pesantren itu mahir sudah, tiap tahun sajuz semalam. Paling lawas sajam sembahyang tarawihnya. Amun handak jua di masjid-masjid nang di luar ini handak sajuz semalaman, itu urang-urangnya harus ditetapkan bajadwal. Nang ikut ke masjid tu bajadwal. Kalau perlu digaji. Catat urangnya berapa urang, gaji nang hakun sembahyang tarawih, nang imamnya gaji jua. Imam gaji, makmum digaji jua. Amun kada kaitu, kada baurang masjid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu Fatihah tadi. Kemudian setelah Fatihah, rukun yang kelima, ruku. Penjelasan ruku, sekurang-kurang ruku bagi orang yang kuasa, berbungkuk sekira-kira sampai dua tapak tangannya ke lutut. Bebungkuk haja. Sekira-kira tangan kita ini sampai mencapai lintuhut. Biar ha kada diandak di lintuhut, bejuntai tangannya kada apa. Sudah dianggap ruku ngarannya. Dan wajib bahwa tiada ada tujuan lain selain turun untuk ruku. Jadi turun kita daripada berdiri menuju ruku itu niatnya harus untuk ruku, jangan untuk nang lain. Contoh untuk nang lain, misalnya imbah baca ayat hinggap nyamuk di lintuhut, diigutnya gatal banget. Lalu turun ruku itu tujuan handak manapak nyamuk, kada handak ruku. Nah, maka kada boleh, kada sah rukunya. Tujuan turun ruku itu untuk ruku, jangan karena yang lain. Tapi seandainya waktu kita sudah turun ruku, ada nyamuk kita tapak, kita usir, Kada apa-apa. Soalnya kadada niat dari awal handak mausir nyamuk tadi. Amun sudah ada niat handak manapak nyamuk waktu ruku, sing gatalan batis, misalnya diigut-diigutnya. Imbah membaca ayat langsung ruku, tujuan handak mausir nyamuk, maka rukunya kada sah. Bila rukunya kada sah, sembahyangnya pun kada sah jua. Adapun yang disunatkan pada waktu ruku itu ialah, satu, meratakan belakang dan leher juga kepala. Artinya belakang kita rata. Jangan kaya gunung. Harus rata belakang, pundak, leher, sampai kepala. Ibarat diandak sakaping papan, papan tu rata, kada tajunggatnya. Kaya itu yang sunatnya tuh. Tapi amun orang yang kada kawa, misalnya bungkuk sudah badahulu, ya dimaafkan haja. Itu hanya disunatkan. Bila kada kawa, kada apa-apa. Kemudian yang kedua, memegang dua lutut dengan dua tapak tangan. Memegang dua lutut sunat haja. Seandainya kada diandaknya di lintuhut, bejuntai wara, sah haja rukunya. Yang ketiga, membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih tiga kali. Sekurang-kurang membacanya satu kali dan sebanyak-banyaknya 11 kali. Pertengahan, sedikit kada, banyak kada, lima, tujuh, sembilan. Ganjil. Nang paling baik, nang banyak pang. Banyak. Bila banyak membaca, banyak jua pahalanya. Amun kita jadi imam itu, nah, ayuha tiga. Tapi amun sembahyang saurangan, misalnya sembahyang tengah malam lah, apalah, saurangan sembahyang, banyaki kada apa-apa. Paling banyak 11. Kada lawas jua. Kada sampai 5 manit. Perhatian. Cara ruku di atas tertentu bagi orang yang salat berdiri. Adapun bagi orang yang salatnya berduduk karena tidak mampu berdiri, maka sekurang-kurang ruku baginya berbetulan dahi akan dua lututnya. Dahinya memintangi lutut bagi orang yang sembahyang duduk. Cara rukunya kaya itu. Dan yang paling sempurnanya berbetulan dahinya akan tempat sujudnya. Nang lebih sempurnanya liwatakan dahi kita daripada lintuhut. Habis masalah ruku. Kemudian masuk lagi penjelasan i'tidal. I'tidal adalah kembali kepada keadaan semula sebelum ruku. Sebelum ruku kita berdiri, maka imbah ruku pun kita disuruh berdiri kembali. Yaitu berdiri bagi yang sembahyang berdiri dan duduk bagi yang sembahyang berduduk. Wajib pada i'tidal bahwa tiada ada tujuan lain selain daripada bangkit dari ruku. Wajib itu. Kada boleh tujuan i'tidal itu karena yang lain. Apakah contohnya? Karena yang lain kada boleh. Niatnya harus handak i'tidal, bangkit daripada ruku. Dan sunat ketika bangkit itu membaca sami'allahu liman hamidah. Dan ketika tegak i'tidal membaca Rabbana lakal hamdu. mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Bacaannya mil'a atau mil'u, boleh. Mun asa kepanjangan boleh aja Rabbana lakal hamdu. Kada sampai habis. Perhatian, i'tidal itu wajib bahwa jangan diperpanjang. Karena i'tidal itu termasuk rukun pendek. I'tidal jangan balalawas-lawas. I'tidal itu harus lebih satu mat daripada ruku dan sujud. Amun ruku boleh haja lawas, sujud boleh haja lawas, tapi i'tidal jangan lawas. Karena itu rukun pendek. Makanya bacaannya sakali haja, kada disuruh tiga kali, kada. Karena rukun pendek. Penjelasan sujud pulang. Sujud itu wajib dua kali pada tiap-tiap rakaat. Pengertian sujud ialah menjatuhkan sebagian dahi ke tempat sujud. Menjatuhkan sebagian dahi ke tempat sujud. Itu ngarannya sujud. Syarat-syarat sujud ada delapan. Jadi bila kada cukup syaratnya, sujudnya kada sah. Bila kada sah, sembahyangnya pun kada sah jua. Yang pertama, sujud itu atas tujuh anggota. Tujuh anggota nang harus kana lantai, nang harus kana sajadah. Yang kedua, dahinya itu terbuka. Di antara tujuh anggota, dahi. Dahinya itu harus dibuka. Jangan tertutup dahi. Baik itu tertutup lawan rambut, rambut panjang misalnya kada bakupiah, waktu sujud pas tasujuti rambut, kada sah sujudnya. Atau kupiah diandaknya kaya ini nah. Kupiah diandak kaya ini, sujud, kada sah sujudnya. Karena tahalang dahi dari tempat sujud. Yakni tidak ada penghalat antara dahi dan tempat sujud. Yang keempat, memberatkan kepalanya, yakni menekan sedikit dahinya ke tempat sujud. Ditekan, ditikin ujar kita. Jangan biar maandak haja, dahi biar taandak ke tempat sujud. Harus ditekan, ditikin. Jangan digisang. Di antara urang ada handak manggisang dahi supaya hirang. Mun hirang tu jar tanda paibadah. Hirang itu pambarian Allah. Kada disengaja tuh. Bila hirang sudah. Kada basanghaja, kada digisang, kada diapai. Itu ganaakan haja. Ini nang kada boleh itu manggisang dahi supaya hirang, supaya disambat urang ahli ibadah, supaya disambat urang katuju sembahyang. Itu yang kada boleh. Bila sudah dahi hirang karena alami misalnya, tahu-tahu hirang dahi. Kadada bakas burit panci, kadada jua tagatuk burit panci dahi. Sujud biasa haja, kada digisang, hirang dahi. Nah, itu kada papa. Kada dibenci. Nang dilarang itu mahirangi dahi, digisang-gisang dahi waktu sujud supaya dipadahakan urang ahli ibadah. Itu yang kada boleh. Kemudian yang keempat, menyanghaja sujud, yakni tidak ada tujuan selain sujud. Yang kelima, tiada sujud itu atas sesuatu yang muttasil, yang bergerak dengan gerak dirinya. Artinya sujud maandak dahi itu di tempat yang kada bergerak dengan bergeraknya kita. Kaya sajadah itu kada bergerak, kita bergerak. Lain halnya surban, surban panjang, tapair. Nah, waktu kita sujud, tasujuti surban nang panjang tadi, maka kada sah sujud kita karena talapik dahi kita. Dengan sesuatu yang bergerak dengan gerak diri kita. Bila kita bergerak, taumpat bergerak jua inya. Lalu tasujuti, kada sah sujudnya. Yang keenam, meninggikan punggungnya dari bahu dan kepalanya. Harus ditinggikan bahu dan punggung. Jangan kaya urang belukup biasa, rata belakang lawan kepala, tapi harus ditinggikan belakang punggung lawan leher tadi, lawan bahu daripada kepala. Yang ketujuh, tuma'ninah pada waktu sujud. Tuma'ninah artinya adalah berdiam sebentar waktu kita, imbah kita bergerak. Kita turun sujud sampai kita tamat sujud, dahi bagana sekedar membaca subhanallah, maka itu disebut tuma'ninah ngarannya. Sedangkan kita disuruh membaca zikir subhanallah wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali. Bila kita membaca itu tiga kali, otomatis sudah termasuk tuma'ninah kita gawi. Bila kada bacaan, imbah taandak dahi ke tempat sujud, langsung bangkit, itu artinya kada tuma'ninah, kada sah sujudnya. Yang kedelapan, meletakkan anggota tujuh di waktu yang satu. Waktu sujud, tujuh anggota ini harus diletakkan di lantai. Anggota tujuh itu ialah satu dahi. Dahi anggota yang tujuh yang harus wajib ka lantai andaknya dan wajib tabuka dahi. Yang kedua dan yang ketiga, dua tapak tangan. Dua telapak tangan. Maka sunat terbuka. Amun tatutup boleh aja, misalnya ari dingin sih, bakawas tangan. Sujud, diandak ke lantai, tangan bakawas tangan tadi, sah aja. Tapi nang sunatnya dibuka telapak tangan kita. Yang keempat dan kelima, dua lutut. Dua lutut, maka wajib tertutup karena termasuk aurat. Dua lutut termasuk aurat, jadi wajib ditutup. Anak lima sudah. Yang keenam dan yang ketujuh, segala parut jari dua kaki, maka sunat terbuka bagi laki-laki dan wajib tertutup bagi perempuan. Yang keenam dan yang ketujuh adalah segala parut jari dua kaki. Jari dua kaki itu harus dilipat, harus kana lawan lantai. Jangan babaya baandak haja. Babaya baandak, harus dilipat, dilipuk. Mun kada kawa barataan, sapalih barang. Yang penting ada di lipuk nah. Jangan baandak wara nah, bacagat wara. Harus ditikin. Itu tujuh anggota yang wajib diletakkan di lantai waktu sujud. Cukup lagi sah meletakkan sebagian dari tiap-tiap satu dari anggota tujuh tersebut. Kaya parut jari, parut jari 10. Mun kada kawa barataan dilipat, nah, sapalih barang dilipat, tiga kah, ampat kah. Jangan sampai rata, cagat. Mun cagat itu kada sah sujudnya. Dan disunatkan bertertib pada meletakkan anggota tujuh di waktu sujud. Mula-mula meletakkan dua lutut, kemudian dua tapak tangan, dan seterusnya dahi. Jadi disunatkan meletakkannya itu berurutan. Mulai lutut dahulu diandak, hanyar dua tapak tangan, hanyar dahi. Dan cara nang lain ada lagi, tangan badahulu, tangan tajun badahulu, hanyar lintuhut ka lantai, hanyar dahi. Dua-duanya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi waktu sidin sihat, waktu sidin masih anum, sidin turun sujud itu lawan lintuhut badahulu. Kemudian sewaktu sidin sudah tuha, sidin turun tangan badahulu. Karena orang tuha ini banyak penyakit sudah. Kada kawa lintuhut badahulu. Jadi dua-duanya bujur haja, jangan saling menyalahkan. Nah, handak lintuhut badahulu boleh, sunat itu. Atau nah handak tangan badahulu boleh jua. Keduanya sah. Keduanya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sunat pula meletakkan hidung beserta dahi. Kan nang wajib diletakkan dahi. Hidungnya pang sunat diletakkan. Sunat haja dahi diandak ke tempat sujud. Dan membaca waktu sujud itu subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali. Paling banyak 11 kali jua kaya ruku tadi. Dan sunat membuka dua mata pada waktu sujud. Artinya mata dibuka, jangan bapijim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian penjelasan duduk antara dua sujud. Imbah sujud yang pertama, bangun dari sujud pertama itu wajib, tidak ada maksud lain selain bangkit untuk duduk antara dua sujud. Dan wajib pula jangan memperpanjang duduknya, karena dia termasuk rukun pendek seperti i'tidal. Duduk antara dua sujud jangan terlalu lawas jua. Kecuali duduk antara dua sujud waktu sembahyang tasbih. Itu lawas karena membaca tasbih. Selain daripada itu, duduk antara dua sujud itu jangan lawas. Karena termasuk rukun pendek. Duduk yang disunatkan adalah duduk iftirasy. Duduk iftirasy, batis kiri diduduki, batis kanan dicagatakan. Caranya telapak kaki kiri diduduki dan telapak kaki kanan ditegakkan. Sunat itu. Mun kada kawa duduk kayapa nang nyaman, kayapa nang kawa. Dan sunat waktu duduk itu membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Sekali. Karena rukun pendek, jadi bacaannya sekali haja. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Artinya, hai Tuhanku, ampunilah bagiku, kasih sayangi akan diku, dan kayakan akan diku, dan tinggikan derajatku, dan beri rezeki akanku, dan beri petunjuk akanku, dan hindarkan diriku dari bermacam bala dunia dan akhirat, dan maafkan diriku. Bacaannya doa. Doa. Jadi isi bacaan sembahyang itu ada pujian lawan Allah. Contohnya subhana rabbiyal azim wa bihamdih, pujian lawan Allah. Mensucikan Allah maknanya. Bacaan sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ada lagi bacaan sembahyang itu doa, contohnya kaya tadi, Rabbighfirli warhamni wajburni. Doa isinya. Ada lagi ayat Al-Quran, Fatihah, surah. Banyak situ mencakup seberataan. Dan baru saja kita malam nisfu Sa'ban tadi mengerjakan sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih, membaca tasbih. Sebaiknya sembahyang tasbih itu jangan langsung tasbihnya dibaca. Kaya ruku kan 10 kali membaca tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, 10 kali. Tapi handaknya subhana rabbiyal azimi wa bihamdih dibaca jua. Jangan ditinggal ngitu. Ini karena handak balakas, nah itu ditinggal, tasbih nang 10 dibaca. Padahal nang disunatkan yang pertama adalah subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Sama lawan nang lain, i'tidal, baca jua. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Hanyar tasbih 10 kali. Sujud kaitu jua, dan seterusnya. Jangan langsung tasbihnya wara. Kemudian penjelasan duduk tasyahud akhir. Duduk tasyahud akhir itu disunatkan tawarruk. Tawarruk, yaitu duduk seperti duduk iftiras. Bedanya hanya kaki kiri dikeluarkan ke sebelah kanan. Tahu haja sudah duduknya kaya apa. Dan disunatkan pada waktu duduk tasyahud akhir itu meletakkan dua tapak tangan di atas pahanya. Diandak di paha. Jangan ke lantai mandak. Dan sekira-kira sama atau berbetulan ujung jarinya akan dua lututnya. Jadi ujung jari jangan liwat daripada lintuhut mandak waktu tasyahud akhir itu. Jangan liwat, apalagi diganggam. Nah, lintuhut diganggam, jangan. Tapi hendaklah berbetulan. Hinggan mana lintuhut, hinggan situ jua mandak jariji. dan membuka jari tangan kirinya serta menggenggam jari kanan kecuali telunjuknya. Maka sunat diulur karena mengangkatnya ketika membaca illallah. Sebelah kiri diurak tangannya, sebelah kanan diganggam. Tinggal telunjuk, jangan diganggam. Telunjuk ganakan haja. Diulur. Kaina bila kita asyhadu an la ilaha illallah, telunjuk naik. Penjelasan tasyahud akhir. Bermula lafaz tasyahud akhir yang sempurna, At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu bacaan tasyahud akhir. Syarat-syarat di dalam tasyahud akhir ada delapan. Yang pertama, jangan menggugurkan salah satu huruf-huruf tasyahud. Artinya harus kana. Sebab bacaan tasyahud itu rukun, rukun qauli. Bila luput bacaannya, kada sah sembahyang kita. Yang kedua, jangan menggugurkan salah satu huruf, salah satu tasydid-tasydidnya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Tasydidnya harus ada, harus nampak. Yang ketiga, jangan mengganti salah satu hurufnya dengan huruf yang lain. Yang keempat, jangan cedera yang mengubah akan maknanya. Yang kelima, memperdengarkan kepada dirinya akan bacaannya. Kita haja nang mendengar, jangan urang nang mendengar. Mun sawat urang mendengar, berarti bacaan kita kanyaringan. Yang keenam, membacanya dengan bahasa Arab ketika kuasa atasnya. Yang ketujuh, muwalat antara kalimat-kalimatnya berurutan. Yang kedelapan, membacanya berduduk kecuali ada uzur. Kemudian penjelasan salawat pulang kena. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله، الشكر لله. أزكى صلاة وسلام لرسول الله، أزكى صلاة وسلام لرسول الله. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله، الشكر لله. أزكى صلاة وسلام لرسول الله، أزكى صلاة وسلام لرسول الله. صل وسلم على المعلم، صل وسلم على المعلم، أحمد محمد يا سيدي خير البرية. أحمد محمد يا سيدي خير البرية. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله، الشكر لله. أزكى صلاة وسلام لرسول الله، وسلام لرسول الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وعملا وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما ورزقا حلالا طيبا مباركا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. والله الهادي إلى صراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.